Элӗк районӗнчи Анат Татмӑшра пурӑнакансем ял ҫывӑхӗнчи Атӑк ҫӑлкуҫӗ вырӑнӗнче этнопарк йӗркелеме шутланӑ. Чӑтлӑхланнӑ ҫырмари йывӑҫ-тӗме касса тирпейленӗ, тавралӑха тасатнӑ. Виҫӗ ӗмӗр ытла тапса тӑракан ҫӑлкуҫа пӗтме памалла мар, теҫҫӗ татмӑшсем. Анат Татмӑшри ҫӑлкуҫ пирки документсенче пӗрремӗш хут 1649 ҫулта асӑннӑ. Тӗрӗссипе вара вӑл тата аслӑрах. Архиври хутсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫырмара шыв тапса тӑнине кура кунта ҫынсем тӗпленсе ял никӗсленӗ. Ҫак авалхи вырӑна ку тӑрӑхра пурӑнакансем яланах хисепленӗ. Ҫумӑр ҫуман чухне е енчен те пӑрлӑ ҫумӑр ҫуса кайсассӑн та ҫакӑнта килсе асаттесем пирӗн аслӑ ҫынсем килсе ыйтатчӗҫ, ыйтатчӗҫ. Ӑна ӗнтӗ хисеплесе пӑтӑ пӗҫеретчӗҫ, ачасене, ҫынсене те пуҫтарӑнатчӗҫ, но ачасене те чӗнетчӗҫ. Эп пӗчӗкрех чухне вот ҫакӑнта ҫӑмарта, пӑтӑ ҫинине, аслисем ҫинине астӑватӑп. Но хыҫҫӑн ӗнтӗ пӗрре ҫума чарӑнатчӗ, ҫуман ҫулсенче ҫумӑр ҫуни ҫине-ҫинех пулатчӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулӗсенче ҫӑлкуҫ таврашӗ шурлӑхланнӑ, шывӗ юшкӑнланма пуҫланӑ. Виҫӗ ҫул каялла унӑн малтанхи илемне тавӑрас тенӗ. Тавралӑха тирпейленӗ, тӗрлӗ йывӑҫ лартнӑ. Ҫӑла тарӑнлатса бетон ункӑсем янӑ. Хальхинче ҫатан карта тытса ҫавӑрчӗҫ, йывӑҫ тункатинчен сӗтел, пӗренесенчен ларкӑчсем турӗҫ. Сӑмах май, кунта шкул ачисемпе экскурсисем, уҫӑ уроксем ирттерме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа ларса канмалли пулни питӗ вырӑнлӑ. Ял ҫыннисем нимелле тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫе йӗркелесе пыраканӗ ку тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ Альберт Сергеев. Ҫакӑнта Сорокин Юрий Анатольевич пулса ялта, вӑл ҫакӑнта конюшня тытса тӑратчӗ. Вӑл ҫакӑнта илемлетсе тӑратчӗ, шыв юхса тӑратчӗ валакпа, йывӑҫ валаксемпе. Питӗ илемлӗ вырӑнччӗ. Пурте ертсе ҫӳрекенсем ҫакӑнта килсе шыв ӗҫетчӗҫ. Ҫӗнӗ мӑшӑрсем, ҫамрӑксем туй тусассӑн ҫакӑнта пӗрремӗш кин апатне ҫакӑнта килсе шыв ӑсса каятчӗҫ. Питӗ вӑл илемлӗ япалаччӗ. Шыва Хусанти лабораторире тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн унта сывлӑхшӑн усӑллӑ микроэлементсем пурри палӑрнӑ. Сиенли вара нимӗн те ҫук. Пӗрмай тапса тӑракан ҫӑлти шыв питӗ сивӗ. Ку вырӑн ял пуянлӑхӗ шутланать. Ӑна ҫитес ӑрусем валли упраса хӑвармалла, тесе шутлаҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Татмӑшсен сӑмахӗпе, кунти шыв хӗлле шӑнмасть, ҫула вара типмест. Нумай-нумай ҫул ҫӑлкуҫ хӑйӗн хӑватлӑхне, пӗлтерӗшне ҫухатман. Тутлӑ та тӑрӑ шыва пурте килӗштереҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта кунсерен ҫынсем ун патне килсех ҫӳреҫҫӗ. Ҫӑлкуҫ шывӗпе пӗҫернӗ апат та тутлӑрах пулать. Ӑна ӗҫсен вӑй кӗрет, теҫҫӗ татмӑшсем. Ҫавӑнпа тӗрлӗ савӑт тултара-тултара каяҫҫӗ кунтан. Аялтан тухакан сиплӗ шыв тесе шутланнӑ. Вот ӑна хӑяр тӑварланӑ, апат-ҫимӗҫ валли яланах усӑ курнӑ. Ялта ҫӑлсам сахал пулнӑ. Халь вӑл нумай ҫӑл. Ун чухне сахал пулнӑ пирки ҫакӑнтан постоянно йӑтнӑ вара ӑна. Такӑр пулнӑ ҫул. Таса шыв, йӗркеллӗ шыв ӗҫетпӗр, чай вӗрететпӗр. Чайник теккен атип лармасть, лайӑх шыв. Кунта этнокультура паркӗ тӑвас тӗллевлӗ. Ҫакна валли проект хатӗрленӗ ӗнтӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ татмӑшсем. Атӑк шывне халалласа юрӑ та хывнӑ. Хайлава Владимир Ильин сӑмахӗсемпе Юрий Жуков кӗвӗленӗ. Ку юрра пӗрле пуҫтарӑнсан шӑрантараҫҫӗ татмӑшсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.